Masa cilik sing penting cokil. Oke. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini kita mancing di spot curah Ombo, desa Kalanganyar, Kecamatan Sidoarjo. Yuk simak terus videonya, jangan lewatkan keseruannya. Bye. Sama ikan keting, ini namanya keting, ting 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 ting, orang gimana?
strike lur. Oke. Wah. Enggak. Mantap. Ini lur. Itu guys. Ini namanya ikan apa lur? Ikan kerapu. Kerapu Jawa. Kerapu Jawa lur. Mana bentuknya? Bentuknya kayak ilep lur. Oke, strike. Kerapu lur. Lumayan lur. Oke, enak. Ini ya, ini ada. Ini penting syuting. Tapakan ini. Tapakan ini. Strike. Oke. Oke guys. Inilah lokasi di curah Ombo. Strike. Yeah. Kikuk, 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 kikuk. Pegang dulu. Di sini dia. Jaring dia. Oke, ini namanya 99. Wah, ternyata lelernya di Oke, strike baru bisa. Oke lur, mantap, inilah yang dapat monster cukang. Mantap guys, mantap. Catfish kecil.
Yo. Akhirnya sudah sampai dermaga.